Cánh đồng tan nát và bão lửa. Peter thấy mình đang lang thang trên bờ biển sau cuộc gặp gỡ của mình. Đã có những cuộc tấn công dọc theo dải bờ biển này vào cuối giờ và Peter đã đến gặp tướng phụ trách phòng thủ biên giới biển để đánh giá tình hình. Họ muốn có được mảnh đất và gặp gỡ với những người dân địa phương trong khu vực. Anh ấy chưa bao giờ đến phần này của vương quốc của mình trước đây. Anh ấy chưa bao giờ có thời gian như một hoàng tử. Anh ấy đã cố gắng nỗ lực để coi vùng đất của mình là vua, nhưng sau khi đăng quang 3 năm trước, anh ấy đã không bao giờ đi xung quanh để nhìn thấy góc nhỏ bên biển này. Nó đã được gọi là Carona, thị trấn có kích thước tốt, nó có các tuyến thương mại mạnh mẽ với các thị trấn khác và các thành phố lớn hơn, tạo ra một nền kinh tế ổn định. Cộng đồng của nó phát triển mạnh nhờ một ngành công nghiệp đánh bắt cá lành mạnh đã phát triển qua nhiều thế hệ, nơi cung cấp cho họ mọi thứ họ cần. Người dân thị trấn mạnh mẽ và thân thiện, đa số đều bị sạm nắng với làn da rám nắng vàng, họ kiếm được từ những cuộc đời mưu sinh bằng nghề biển. Peter thích nơi đây, đôi chân trần của anh ấy trượt dễ dàng qua bãi cát trắng tinh. Đại dương nhẹ nhàng lên xuống theo nhịp điệu êm dịu của âm thanh và chuyển động, một làn gió nhẹ lướt nhẹ qua mái tóc xanh như mực và giật tung vạt áo sơ mi của anh ấy. Anh ta vung ủng qua lại khi bước đi, đắm mình trong ánh mặt trời lặn khiến đại dương lấp lánh và cát tỏa sáng. Anh đứng một lúc tận hưởng cảm giác yên bình trong cô đơn sau nhiều tháng trên đường với các cố vấn, người hầu và lính canh. Một con diều hâu bất ngờ lặn xuống thấp lướt nhẹ trên mặt nước bằng một cánh trước khi dễ dàng xuyên qua những chiếc bóng sắc như dao cạo của nó qua bụng cá, cất cánh một lần nữa với tiếng kêu thảm thiết của chiến thắng. Sinh vật tuyệt đẹp phải không? Một giọng nói vang lên bên cạnh, cậu giật mình, lùi lại một chút với lấy lưỡi kiếm bên hông. Một người phụ nữ đứng đó, cô ấy cũng đi chân trần như anh ấy, với mái tóc dài màu burgundy gợn sóng trong gió. Anh thư giãn, đó là Eng-Viet, chị gái của người phụ nữ ngọn hải đăng địa phương, người dân thị trấn gọi cô là người bảo vệ ngọn hải đăng. Cô đã giúp giải cứu các nạn nhân đắm tàu và dạy trẻ em cách bơi, và đã được ban cho cái tên đó sau lần thứ 3 ngăn chặn một con tàu phương Bắc xâm lược. Không có gì ngoài một thanh kiếm và kỹ năng. Peter không đánh giá cao hầu hết những câu chuyện đó, nhưng cô ấy đã bảo vệ thị trấn, đồng thời có mặt với hội đồng và những người đứng đầu thị trấn vào buổi chiều hôm đó. Đúng vậy, anh ta trả lời, tôi xin lỗi nếu tôi đã đi lang thang quá xa. Cô ấy chỉ về một ngọn hải đăng ở đằng xa. Không hề, đây không phải là chuyện riêng tư. Và tôi chỉ đang lang thang, tôi sống cách đây 20 mét. Anh ấy cười nhẹ, tôi ước gì tôi sống cách đây 20 mét, tiếc là trong trường hợp của tôi, nó cách xa các giải đấu. Cô nhăn mặt thương cảm. Tôi không thể tưởng tượng được nếu không sống dưới nước, tôi sẽ không thể ngủ nếu không có âm thanh. Anh thở dài, quay lưng về phía mặt nước, tôi ước gì, anh cắt ngang bản thân. Không để mình kết thúc suy nghĩ, Eng-Viet bật ra một tiếng cười nhỏ, vội vàng che miệng khi đầu của Peter hất mạnh về phía cô. Tôi xin lỗi vua Peter, cô ấy vẫn cười khúc khích đủ để diễn đạt lời nói của mình, nó giống như một lời sáo rỗng, vị vua không muốn làm vua. Anh ta khoanh tay cố tỏ ra uy hiếp, đúng rồi, chế giễu kẻ thống trị nhạy cảm thà trồng hoa, ngắm chim còn hơn cai trị một quốc gia. Eng-Viet đã cười rất tươi đến nỗi cô phải ngồi xuống khi thở hổn hển. Bạn trông giống như một đứa trẻ 5 tuổi. Cô ấy đã cười, tôi không, anh ta cáu kỉnh. Bạn đang bĩu môi theo đúng nghĩa đen ngay bây giờ. Đối với thông tin của bạn, tôi sẽ được 20 trong thời gian 3 tháng, và tôi là vua. Cô thực sự cảm thấy khó chịu trước biểu hiện phẫn nộ trên khuôn mặt anh. Anh ngồi xuống bên cạnh cô khi anh chờ cô dừng lại. Anh ta ngồi co gối lên và tay móc quanh ống chân, bới chân xuống cát với hy vọng không làm phiền một con cua đi lạc. Peter, anh ấy nói. Cô ấy ngồi dậy và nghiêng đầu tò mò, cái gì? Peter, anh ấy lặp lại, bạn không cần phải gọi tôi là vua, chỉ cần Peter là được. Khi ấy cô ấy mỉm cười, một nụ cười chân thật. Rạng rỡ vượt qua mọi thứ trên bãi biển ấy, ngay cả ánh mặt trời cũng không thể so sánh được. Rất vui được gặp bạn, chỉ là Peter, tôi là Eng-Viet Satterfield, tôi sẽ tròn 20 tuổi sau 2 tháng nữa. Anh cười tâu tuét như một đứa trẻ với con thú nhồi bông yêu thích của họ, không kiềm chế và tràn đầy hạnh phúc. Rất vui được gặp bạn Eng-Viet, tôi là Peter. Peter Firestorm. Sau đó, họ ở bên nhau hàng ngày, không thực sự có thể nói lý do tại sao, nhưng mọi nơi người ta có thể tìm thấy người kia, anh ấy sẽ ngồi hài lòng vào những buổi sáng rực rỡ trên bãi biển, xem khi cô dạy những đứa trẻ nhỏ của Carona cách bơi. Anh sẽ kéo cô qua những con phố đông đúc vào những ngày họp chợ. Of shattered fields and firestorms, Peter found himself wandering the shoreline after his meeting. There had been attacks along this stretch of coast as of late, and Peter had come with the general in charge of sea border defense, to assess the situation. They'd wanted to get the lay of the land and meet with the locals in the area. He'd never been to this part of his kingdom before, he'd just never had the time as a prince. He had been trying to make an effort to see his lands as king.
But after his coronation 3 years ago, he'd just never gotten around to seeing this little corner by the sea. Corona it was called. The town was a good size, it had strong trade lines with other towns and bigger cities that provided a stable economy. Its community thrived on a healthy fishing industry that had been strong for generations, which provided them with everything they needed. The townspeople were strong and friendly, the majority were sun-stained with golden tan skin, that had been earned from lives lived by the sea. Peter liked it here, his bare feet slipping easily through the pure white sand, the ocean gently rising and falling in a soothing rhythm of sound and motion, a gentle breeze gently brushing through his ink-blue hair and tugging on the loose hem of his shirt. He swung his boots back and forth as he walked, basking in the setting sun that made the ocean sparkle and the sand shine. He stood for a moment, enjoying the peaceful solitude after months on the road with advisors, servants, and guards. A hawk dipped low suddenly, skimming the water elegantly with one wing, before effortlessly piercing its razor-sharp talons through the belly of a fish, taking off again with a vicious shriek of triumph. "Beautiful creature, isn't it?" a voice asked beside him. He startled, jumping back a little, reaching for the blade on his hip. A woman stood there. She was barefoot like him, with long burgundy hair rippling in the breeze. He relaxed. It was Guinevere, the local lighthouse woman's sister. The townsfolk called her the lighthouse guard. She helped rescue shipwreck victims and taught children how to swim, and had been granted that name after her third time stopping a northern ship from invading, with nothing but a sword and skill. Peter didn't give much credit to most of those stories, but she had protected the town, and had been with the council and town leaders that afternoon. "Yes, they are," he answered. "I apologize if I've wandered too far." She gestured to a lighthouse a little way in the distance. "Not at all, this isn't private, and I was just wandering, I live like 20 feet away." He chuckled lightly. "I wish I lived 20 feet away, unfortunately it's leagues away in my case." She winced in sympathy. "I can't imagine not living by the water, I wouldn't be able to sleep without the sound." He sighed, turning back towards the water. "I wish," he cut himself off, not letting himself finish the thought. Guinevere let out a small laugh, covering her mouth hurriedly as Peter's head whipped toward her. My apologies, King Peter," she said, still giggling enough to mar her words. "It just seems like such a cliché, the king that doesn't want to be king." He crossed his arms trying to appear menacing. Yeah, make fun of the sensitive ruler that would rather grow flowers, and watch birds, than rule a country." Guinevere was laughing so hard she had to sit down as she gasped for air. "You look like a 5-year-old. She laughed. "I do not," he huffed. "You're literally pouting right now. For your information, I'll be 20 in 3 months' time, and I'm the king." She was practically cackling at the indignant expression on his face. He sat down next to her as he waited for her to stop. He sat with his knees up and his hand hooked around his shins, digging his feet in the sand hoping he wouldn't disturb a stray crab. "Peter," he said. She sat up, tilting her head inquisitively. "What? Peter?" he repeated. "You don't have to call me king, just Peter is fine." She smiled then, a genuine, bright smile that outshone everything on that beach, not even the sun could compare. "Nice to meet you, just Peter. I'm Guinevere Shatterfield. I'll be 20 in 2 months' time." He grinned like a child with their favorite stuffed animal, unrestrained and full of happiness. "Nice to meet you too, Guinevere. I'm Peter Firestorm." They spent every day together after that. Neither could really say why, but everywhere one went the other could be found. He would sit contentedly in the bright mornings on the beach, watching as she taught the little children of Corona how to swim. He would pull her through the crowded streets on market day.